jua kaya caranya kita supaya kawa tanang kaytu nah, supaya kada nang kaya cacing panggal tadi kan, kada kakaruan tampuh kan kasana kemari, mungkin karena pikiran atau apa kaytu nah lah, jadi kita kawa jadi nang kaya itu kaytu nah. Kaya apa nih caranya kita supaya kawa kada kaya cacing panggal? Nah, tenang kaytu nah. Kalaunya dari sisi agama, banyak anunya, pilihan-pilihannya. Apa tuh pilihan? Dari misalnya mengaji, bangun malam, sepertiga malam maksudnya itu. Ya, tahajud lah gitu. Inggih, tahajud gitu. Termasuk kaya rutin sembahyang lima waktu masuk jua tuh. Supaya itu tenang gitu lah. Inggih, nah, itu yang memang apa ngarannya nih, harusnya kaya itu pang amun urang baagama kaytu nah. Ka agama kaytu nah, mencari ketenangan kaytu nah. Mencari ketenangannya supaya kada kaya cacing panggal. Inggih, nah itu sebuting apa nih, satu solusi. Solusi yang kedua itu yang bahasa urang wahini tuh healing. Nah. Iya, bujur harus healing lah. Inggih, kaya itu. Dan memang bisa jadi itu solusi tepat bagi orang yang tepat, maksudnya adanya yang ini apa ngarannya nih, obatnya nang ini, nang ini obatnya nang ini. Nah, ada jua urang yang misalnya perlu ketenangan ini memangnya perlu bejajalanan. Bejajalanan, bejajalanan tuh bejalanan aja tuh nah, kada nang maapa-apa kada. Ibaratnya tuh maukur kartak aja. Nah, kaya di kita kan di banua ni banyak macam-macam yang kawa didatangi kaytu nah. Ya bisa jadinya ya bejalanan kaytu banar ai. Amun wahini kan ditambah posting-postingan lah. Nah, kaytu aja, bisa jadinya kaytu rami kaytu. Jadi kada kaya sebelumnya, kada kaya kada tenang, kada karuan tampuh, kaytu. Itu aja sekalinya anu, tetambanya. Tetambanya. Nah. Lawan tiap urang ini kayaknya lain-lain tetambanya. Inggih, inggih. Nah, nanti ada nang healing, kawanya sudah tenang gitu, nang kaya cacing panggal lagi. Inggih. Mungkin ada jua nang urang kawa dibawa sembahyang kah, inggih, atau dibawa berzikir kah dahulu, ya, supaya kada nang kaya cacing panggal. Inggih. Atau nang lain kah, baapa kah dulu kan, setiap orang kan lain-lain lah. Ya, cuma bilanya kembali ke agama tuh jelas sudah nomor satu dah. Maksudnya ini tetambahan nang lain nih nah. Kaytu. Ada jua urang yang apa ngarannya nih, makannya. Makan. Makan kaytu, makan banar kaytu nah. Kada tenang, makan kaytu, makan kaytu. Ya jelas makannya betakar pang lah, kada yang makan behimat banar anu, wah, kada kaytu nah. Beanu lah kaytu. Ada jua kaytu nah. Ada jua yang sekalinya inya bejalanan ke toko buku, melihat buku ja kaytu. Melihat buku, baca buku, sekalinya itu anunya, tetambanya ada jua yang kaytu. Macam-macam kaytu nah. Jadi kadang kada sama kaytu, amunnya kakanakan lah, betangsa macam-macam, tukarakan mainan, hinipnya bisa. Nah, apa yang ditujuinya? Ya, inggih. Nah, nang kawa maulahnya tenang gitu. Iya. Tuh rancak tuh bilanya saruan lah, saruan. Coba bilanya kita saruan tuh lihati, ada tuh urang nang bejual mainan. Pasti tuh di muka wadah urang saruan tuh. Nah. Pasti banyak urang bejual mainan, apalagi amun pian lah ka saruan di daerah Hulu Sungai tuh. Di mukanya tuh nah lah sebelum ini ibaratnya imbah bagian parkir kalo. Iya. Pas pamukaan banar di muka gerbang pang. Iya. Basusun nang kaya pasar tuh urang bejualan mainan segala macam. Diincar nang kanakan tuh. Iya. Kena kan hanyar nih memarkir nih nang kuitan. Memarkir kendaraan kalo, motor kah memarkir lo. Handak menuju ke yang penerimaan tamu kan tanda tangan kalo lah. Talihati nang urang bejual mainan, iya betangsa ada nang anak. Ih, tunjuk-tunjuk dah nah, iya. Kada mau, ya dah anaknya nang kada panggal tuh. Nah, iya. Amun kada diturutakan, kecuali kita yang bisa membisai lah. Nah, iya, membisai dulu, kita jar saruan dulu, kena aja dulu nukar jar. Nah, ada nang hakon anaknya, ada nang kada. Amun nang kada hakon, iya. Nah, itu kan. Balangsar jalan aja. Iya. Amun kada dapat dulu, kada ampihnya. Nah. Nah, itu kan tetambahnya tukarakan mainan. Cuma lah bilanya sehari amun kaya kita di Banjar lah, tiga kali saruan. Jadi harus bisa-bisa kaytu nah. Harus bisa-bisa. Inggih, lawan dijanjii dah. Dijanjii nukar mainan sekali saja lah ini lah. Jangan tiap saruan ada mainan yang diambil. Model kaya harus ada kenang-kenangannya tuh nya. Urang rancak saruan tuh kan kenang-kenangan tuh ya nang dari acara tuh kalo. Ada souvenirnya. Souvenirnya. Yang kakanakan souvenir belain. Lain souvenirnya. Sebelum pengantenan. Nah. Souvenirnya. Itu kan itu bisa maksudnya kaya cacing panggal tetambanya ya nukarakan mainan kaya itu nah. Banyak kan lagi anunya, apa ngarannya nih, solusinya kaya itu nah. Cuma yang jelas lah tadi, peribahasa ini gasan melihat kondisi awal pertamanya ini apa kaya itu nah. Apa kondisi. Inggih, apa kaya itu nah. Termasuk jua misalnya ada kawan kita, kawan entah kawan begawi kah, kawan di kuliahan kah, kawan di kantor kah, yang asalnya inya pina biasa-biasa haja, pada suatu hari misalnya kaya cacing panggal kaya itu. Nah, pina masuk satumat keluar ruangan, masuk pulang ke situ satumat. Tapi kada kelihatan sibuk yang apa digawi tuh kada. Kaya sibuk ke situ kamari haja tuh nah. Nah. Kada mengaruan lah. Inggih, nah berarti ada sesuatu nih. Ada sesuatu. Nah, maulah inya tuh nang kaya cacing panggal tadi kada. Inggih. Nah, kadang bila inya takuni, kenapa? Jawabannya bisa, kada apa-apa ai jar. Nah, bisa kaya itu pulang itu nah, kada bepadahnya. Mungkin bepadah ngalih jua kah, atau supan kah bepadah. Nah, tinggal kan kita yang melihat ini bisa membaca situasi kaya itu nah. Bilanya itu nang bagus haja, kita kira-kira tuh hasilnya yang bagus haja, ya kada ada masalah kita biarakan. Kalau pina itu nang mulainya kada nyaman kaya itu nah. Kita bari solusi lah kaya itu supaya inya tenang atau apa kaya itu. Tenang lah. Inggih. Kan ada urang yang apa, tingkat kecemasannya tuh tinggi. Tinggi, iya. Apa yo bahasa OCD kah penyakitnya? Aku kada ingat lah katanya. Pokoknya ada yang kecemasan tinggi tuh. Kecemasan tinggi. Kecemasan tinggi, anu, kecemasan tingginya tuh ya inya anu kada karuan duduk. Nah, bentuk-bentuknya kaya itu nah. Macam-macam bentuknya. Inggih. Macam-macam. Nah, bilanya yang model nang kaya itu tuh kan berarti harus ditenangkan, harus bisa lah kaya itu nah. Harus macam-macam. Nah, ini kondisi-kondisi manusia yang harus bisa dibaca kaya itu. Harus bisa dibaca ada apa kaya itu nah. Bilanya pimpinan melihat anak buah nang kaya itu, berarti perhatian. Kaya itu. Sama tuh bilanya bawahan melihat pimpinan pas lagi kaya itu, nah berarti ini lagi ada situasi urgent banar nih, penting banar nih, ada apa kaya itu nah. Iya. Berarti nih orang di sekitarnya jua kan yang harus anu, ibaratnya harus mengerti atau membaca situasi atau si orangnya sendiri ini kawa mungkin tahu solusinya kaya apa caranya supaya mengatasi masalah nang inya harus ngeranain tadi tuh. Bilanya urangnya bisa menguasai keadaan, kawa tuh apa nih, memahami kaytu nah situasi dan berusaha menyelesaikannya sendiri kaytu nah. Cuma ini kada seberataan urang kaytu kawa. Nah, berarti yang kemungkinan kedua yaitu orang sekitar membantu kaytu, membantu melihatnya kenapa jadi kaya cacing panggal, nah kaytu. Nah, itulah anu fungsinya kita bersosial, berinteraksi dengan orang kaytu nah. Bisa jadi ada yang masalah kita bisa menyelesaikan, ada yang kada kaytu nah. Dan bisa jadi itu masalah besar menurut orang tersebut, tapi menurut orang lain itu masalah sepele. Atau orangnya sendiri mungkin bisa sharing lawan dangsanaknya kah atau kakawanannya kah nang dipercaya. Nah, inggih bisa tuh. Iya, bisa nang kaya itu. Supaya lebih tenang lagi. Iya, bisa lebih tenang. Kaya sama itu kaya sama kaya ini nah misalnya bebini handak beranak. Nah, bilanya nya macam-macam pang lah rumah sakit wadah kita. Ada yang nang laki itu kada boleh masuk ke dalam. Nah, itu sama tuh kada tenang jua tuh. Beranak kah sudah kah belum kah? Nang menunggui nang di luar. Iya, yang kada tenang. Apa ngarannya nih? Kada tenang tuh nah, kaya soalnya kan kada tahu apa-apa kaytu. Kayapa nih? Ini kayapa nih? Wah, ya lo kada tenang. Amun nang ini masalah waktu aja sebujurannya. Maksud masalah waktu tuh bilanya sudah tuntung, ibaratnya sudah teperanak kaytu nah. Ah, sudah ada kepastian, ya sudah tuntung aja nah, tinggal menghadangi waktunya aja pang kaytu. Amun dipaksa gasan tenang, dasar kada kawa jua pang. Soalnya itu kan momen-momen krusial. Nah, kaytu. Cuma kan paling kada sadar dah di waktu-waktu itu nah supaya, oh, ini lagi masa-masa krusial. Paling kada misalnya ditakuni atau apa kan kada terlalu gugup atau salah mengambil sikap. Paling kada itu pang. Jadi kaya cacing, misalnya ada urang lah, kaya cacing panggal karena bawaan pikiran, itu paling yang perlu diperhatikan, misalnya maambil tindakan atau mengambil keputusan supaya jangan tersalah kaytu, supaya tetap rasional, itu aja pang sebujurannya. Supaya tetap waras. Inggih, gitu. Inggih. Bilanya inya pribadi aja kada manu urang atau apa, itu lebih cenderung kadada masalah pang. Amun sampai merugikan orang, berarti itu kaya cacing panggalnya dalam sisi yang negatifnya berarti, Pak. Inggih. Kalau dalam sisi positifnya nih, nang kaya cacing panggal nih, nang kaya apa? Sisi positifnya lah, itu kan urang kaya cacing panggal nih sebuah tanda nih, isyarat. Isyarat misalnya kaya atasan kaya cacing panggal, nah itu berarti kesempatan nih bagi bawahannya untuk membantu atasan kaytu. Maksudnya kaya apa tuh? Atasan misalnya lagi perlu apa atau perlu apa kaytu nah. Bawahannya membantu. Nah, oh, jadi diapresiasi atasan kaytu nah. Ini pengalaman pribadi pang waktu ulun mahasiswa lah. Jadi dosen ulun ini, ulun ini handak minta tanda tangan sidin. Minta tanda tangan sidin. Sidin termasuk ngalih tanda tangan kaytu nah. Masuk ngalih itu bukan kada hakun. Cuma sidin ada beberapa pertanyaan penting dulu. Hanyar sidin hakun tanda tangan kaytu nah. Apalagi tugas akhir. Waktu itu sidin pas lagi anu, bahasa Banjarnya kipuh. Kaya cacing panggal kalo lah. Ya, rasa kipuh, kada tanggapan, kada tangisan. Macam-macam kaytu. Ulun ni handak minta tanda tangan kaytu nah. Nah, kan amun kaya paribasa kaya cacing panggal sidin. Apa ngarannya nih? Sebagai mahasiswa harus tanggap kita melihat. Harus tanggap, harus kita kawa membaca situasi. Inggih. Gitu lah. Mahadangi sidin tuntung atau apa kaytu. Nah, waktu itu ulun putusakan gasan betakun lawan sidin, menggani sidin. Kaytu, kanapa jar ulun? Kanapa pian anu? Anu sidin handak apa nih, mauji mahasiswa nih. Waktu itu handak UTS kah kaytu nah. Jadi aku handak memfotokopi soal kaytu. Cuma kebetulan mungkin sidin waktu itu anu pas begasak kah apa kada sampat tuh nah. Jadi sidin fotokopi, menceklik ya jua kaytu. Jadi pina kipuh atau apa. Ulun gani. Nah, digani lah. Ulun gani. Memang bagus kan menggani. Paguruan kaytu nah. Bagus menggani kaytu nah. Menggani kaytu nah. Gani kaytu. Menggani, ulun ganiakan menceklik. Ayo, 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 ayo. Gani menceklik. Sudah tuntung berataan, ulun minta tanda tangan. Nah, lancar am. Lancar. Lancar am lah. Asalnya lah sebelumnya tuh lah, amunnya nang kondisi normal, kondisi biasa kaytu nah. Itu tapuntal-puntal dahulu anu kasetnya, hanyar ditandatangani sidin. Nang ini pina nyaman banar. Nah, modelnya nang kaytu pang lah, kaytu. Jadi kaya apa kita membaca situasi lah, inggih, lawan orang nang kaya cacing panggal. Ya, maksudnya ini yang untuk positif aja pang kaytu nah. Kada yang kaya pencopet pang, urang lagi panik. Urang lagi panik, ih, itu kaya anu, urang kebakaran kan kaytu kalo. Tu maling pas kebakaran tuh luar biasa tuh anunya, mengalihi urang. Aktifnya, kada boleh tuh. Anu nih, apa ngarannya nih, mengalihi urang tuh nah. Mengalihi urang, umpat jua. Kan pas lagi kebakaran urang abut, itu yang kebakarannya atau urang nang di higa kebakaran. Kan kaytu lah. Rumah tuh ada yang kena urang, ada yang parak kena. Itu kan sama-sama abut nih, macam-macam. Memilihi barang berharga dibawa atau apa. Nah, itu biasanya buhan maling-maling ini yang melihat kondisi situasi, dimanfaatakannya. Gasan mencuntan, jadi urang kada sadar lagi. Umpat jua abut-abutan. Nah. Orang kaya cacing panggal kan. Iya. Mungkin orang dalam kondisi nang kena musibah. Nah, itu kan berarti ketika menangkap ada kondisi urang kaya cacing panggal, dimanfaatkannya dalam hal negatif. Nah, kaya itu. Artinya merugikan urang. Merugikan urang. Nah, kaya itu jadinya. Jadi, objektif aja pang, kaya cacing panggal nih. Situasi kondisinya. Berarti kejadian sesudahnya ini itu yang menentukan. Nah, menentukan. Menentukannya. Inggih. Oh, ini yang baik, ini yang kada, kaya itu. Dari sebabnya ada. Nah, inggih. Iya, dan kada berasa jua nih sudah pas hampir 50 menit dari pukul 9 nih, dangsanak Ropat, di Pandiran Baisukan hari ini. Mungkin sebelum kita akhiri, Pak lah, di Pandiran Baisukan hari ini, kesimpulannya nih dari pian, dari tema kita hari ini yaitu kaya cacing panggal. Iya. Peribahasa ini kan memakai binatang nang ngarannya cacing. Nah, Kalunya dahulu cacing ni adalah binatang yang familiar karena ada di tanah, kakanakan kan rancak baudak tanah kaytu, jadi rancak aja melihat, biasanya ya tadi tapagat, lalu panggal cacingnya. Nah, jadi geluit-geluitnya pina begagah banar. Nah, ini peribahasa ini ditujukan lawan urang nang, apa nih, yang kada tenang. Kada tenang, hatinya kada tenang dan gestur tubuhnya, awaknya kaytu. Ya jua kada karuan duduk, kada karuan bediri kaytu nah. Ka situ kamari. Nah, berarti anu nih, itu kesempatan kita maksudnya. Kalaunya kita orang tersebut, berarti kita harus bisa menguasai keadaan diri. Tapi ketika kita melihat orang lain, maka kita harus menjadi orang yang bisa membantu di saat orang sedang mengalami kondisi yang tidak tenang tersebut. Nah, kaytu jua pang anu, kesimpulannya. Jadi bilanya di kita berusaha untuk tenang, bilanya kita melihat orang berusaha menenangkan. Iya, tentunya terima kasih gasan Bapak Rusli Rahman di Pandiran Baisukan hari ini. Gasan sanak Prabot seberataan juga terima kasih sudah setia di Pandiran Baisukan hari ini. Kita jumpa lagi di Pandiran Baisukan yang akan datang. Terima kasih, kita pamit di Pandiran Baisukan hari ini, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.